Dak Chinthong Mondol Congress ahin pen mass joining nelitum phaponlo. Lasi pini nelitum ke-ongdung BJP pen nelitum Congress along, Congress pen ning kedok, Congress pen ning kachingsam pen nelitum Congress along chepa-okdunlo. Lasi nelitum pini pen ke dak Chinthong Mondol Congress ahin pen ke non kevangji MP election aphan jakong achepherang ponlo, kapangtang ponlo lapen pini pen chenglok sitame ako BJP pen ongdung keklem bangphu bangphi atum Congress along nangchepa-okdunji kevangji aphan anuttin sitame la BJP along Chinthong along keklem atum rong aso pen chenglok mate leader atum sitame nelitum nangchecontact do, nelitum pen kaita chingki, non BJP atum ke kachobei lapen non sitame pini nelitum a-meeting along sitame alangtum ke monit nangkhangdun, hala nangjoin dunji atum aphan sitame, nangtum aphan ke ration card nangpipe, ration card nangthanpetji, pini nangtum aphan ke hala thengpi aklim ke suri kepkep a-cheque nangpi, hala ta nangpiponpe pu. Hala kaphere pen ajoine sitame kisiman ladak Chinthong along BJP keklem atum non Congress along nangchepa-okdunji atum sitame akesang dokoklo. Sitame halahei atum sitame non kosonsi inut amonit pen aphan suri kepkep jongsi thengpi ke pe a-scheme pen pi pote, a-cheque pi pote, All India amonit aphan ante alangtum suri kepkep a-cheque pi un-e ma ante. Suri kepkep jongsi pi pulote asorkar masi dukdetpo. Lasi nelitum ke kroikre dak Chinthong Mondol Congress ahin pen ke, lasi pini pen ke kachepangtang ponlo, lasi nelitum pini ke MP a-ticket hangbom atum sitame, Joyram Engleng sir aphan sitame hanglo, alangli keso dokoksi nangketongdun-un-e, lapen nelitum District Congress a-President Sing Teron sir akai pen nelitum hanglo, bonsitame alangli ta ahem akesung asap dote nangketongdun-un-e sitame, nelitum bhaigo mepik thepik pen sitame, aphrang nelitum along Karbi Anglong NC along kikhibom nelitum a-MP barim Biren Singh Engti asopo Klengdun Engti sitame alang nangchetongdun, lapen ha East Karbi Anglong District Congress a-Vice President Ratul Teron sir sitame nangchetongdun. Lasi nelitum pini me-et mesen pen nelitum laso amei pichun ponlo, lasi non kevangjilang MP election aphrang sitame nelitum ladak Chinthong along ke Karbi, Nepali, Khasi nelitum jati kethom do, lasi MP aphrang nelitum Hawang along sitame pini a-rally ason nelitum biji, lapen pu Lower Chinthong sitame nelitum Congress kangtang a-rally ako non nelitum MP aphrang abang biponlang, lasi pini nelitum kadokave nang-ajoin atum aphan sitame alangtum bang phokep, bang phokep ra pho armu nelitum along nangjoinlo. Alangtum BJP pen ke-osi. Hadak hala BJP a-Kisan Morcha pusitame, a-Jut Morcha pusitame, kadokave sitame chihirisi Congress nangjoinlo. Lasi nelitum pini ingsamjin pen nelitum laso amei nelitum pachun pon-iklo. Tangte all Chinthong pen tong la nangkejoin na mate la PS wise lo labang ke? Kali nelitum ke pu Lower Chinthong. Seta pini be abisi koi ke Jagulang Teng a-PS lapen Longolobui lapen Singdolo a-PS lapen Achom Kimi a-PS. Nelitum anke ha Umcheken a-PS. La nelitum PS hini kethom chotlang. Nelitum abang ke asapso opposition amatsi hala khorsa pati kaduri pen ajok sitame nelitum gari motor kepi un-e ajoinesi nelitum phase wise si klemji nelitum. Pini dak dolo, next pen ke sitame ha Rongjangphong sitame nelitum pini amei ason patiji, Achom Kimi a-PS area sitame ason amei nelitum patiji, lasi pini abang ke all Chinthong meli lapu nelitum PS pho throksi laso joining a-program nelitum kede. Bisi koi ke bang phokep ra pho sitame BJP pen sitame chepa-okdun. Ratul Teron zindabad! Zindabad, zindabad! Ratul Teron zindabad! Zindabad, zindabad! West Karbi Anglong Congress Committee zindabad! Zindabad, zindabad! West Karbi Anglong Congress Committee zindabad! Zindabad, zindabad! Chinthong Mondol Congress zindabad! Zindabad, zindabad! Chinthong Mondol Congress zindabad! Zindabad, zindabad! Youth Congress zindabad! Zindabad, zindabad! Youth Congress zindabad! Zindabad, zindabad! Seva Dal zindabad! Zindabad, zindabad! Seva Dal zindabad! Zindabad, zindabad! Mahila Congress zindabad! Zindabad, zindabad! Mahila Congress zindabad! Zindabad, zindabad! Thank you. Choro.